Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu nyiˇ taw g'aw taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ taw lehˬ, tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 6 te leh 8 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 6 te leh 8. Chaw bawˬ paˍ lehˬ, piˇ g'awˇ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ awˬ hoˉ maˇ cawˬ, maꞈ poˍ leh jawˇmawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui lehˬ mvuhˇ yeˬ yaˇ awˬ pon caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ goˇ yanˇ htaˇ ca shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ, ka naˉ 13, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 13. Hk'e te leh, awˬ nyi htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ. Hk'a dehꞈ gu taˍ heh taˍ-oꞈ k'oˆ ve, awˬ lawn lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh co awˬ hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ti mi kaꞈ uiˍ jaˇ leh, awˉ k'aꞈ nuˇ kaꞈ peh ve, g'aˇ aˉ pehˍ kaꞈ hk'a biˇ hu a ve, paw sha ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ geh lo cawˬ ve mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon kanˉ te paˍ htaꞈ ca ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve hk'aˆ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve mawˇ yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve pa taw, kanˉ maˇ ca ca la. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi gaˬ leh awˬ shehˍ hpaˇ guˇ nyiˇ nyiˇ lehˬ, a shaꞈ ciˉ heh la-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ kanˉ ca la ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ ve miˬguiˬ chi hui hui ve mawˇ jeˬ chi ma ma ve htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ g'a tuˬ hehˉ laˇ tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ te a laˇ kaꞈ ngaˬ awˬ zuhꞈ mehˍ puiˉ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Na ve awˬ teˇ ceuˬ hk'awꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ pa taw maˇ dawˇ cawˇ leh kanˉ awˬ hk'aw maˇ tcuh gaˇ kaꞈ, chaw caˆ chaw maˇ cawˬ ve pa taw yawˇ htaꞈ kanˉ te tcuh ve yoˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve teˇ haˉ htaˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ g'aˇ hteꞈ laˬ ve mvuhˇ haw kaꞈ meuˆ jaˇ ve, chi pa taw, shaˍ teˇ chi ve yawˇ nyi ma hk'aw hkiˉ ve, yawˇ ve ceˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai ponˬ naˍ, yawˇ ve caˬ shiˍ teˇ hpaˍ, yawˇ ve caˬ g'awˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve g'aˇ aˉ pehˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e peh k'ai ponˬ naˍ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ kanˉ tcuh ve chaw chi teˇ g'aˇ hk'a lehˬ te naˍ maˇ te naˍ dawˇ leh awˬ, chaw chi hpaˇ zuhꞈ kuiˬ awˬ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ bon hawˇ te leh k'awꞈ lehˬ te zuhꞈ law ceˇ. Paw htoˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi hk'e ceh ceh te chehˇ kaꞈ nawˬ chi hk'e te zuhꞈ g'a sheˍ ve laˇ k'oˆ na nyi piˇ ve. Ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ law ve mehˆ laˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hk'aˬ ma te laˇ kaꞈ ngaˬ awˬ zuhꞈ mehˍ puiˉ jaˇ ve tehꞈ k'o, nawˬ zuhꞈ chehˇ, nawˬ zuhꞈ chehˇ, nawˬ htaꞈ ngaˬ kanˉ maˇ tcuh k'oˆ a leh k'oˆ deˇ sheˍ leh a, shaˍ teˇ chi ve kaꞈ yawˇ yehˬ yehˬ miˉ kaꞈ hpaw leh oˇ yawˇ mawˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ceˇ teˇ hpaˍ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, caˬ g'awˇ chi g'awˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpoˆ leh mvuhˇ hpe awˬ mvuhˇ yeˬ hpaˇ hk'a dehꞈ beh leh aˉ hkeh hk'a dehꞈ hpeh tsuhꞈ leh miˬ chaˇ hk'oˆ laˬ htaꞈ leh g'awˬ law ceˇ. Aˉ hkeh hk'a dehꞈ hpeh g'awˬ ve, g'aˆ hkawˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hoˆ leh hk'a dehꞈ awˬ hk'aw hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htanˬ tsuhˇ leh te ve pa taw, g'aˆ leh aˉ pehˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hk'aw lo gawˬ leh zaꞈ law ceˇ. Yawˇ ve vaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ vaꞈ hkawˇ hk'aw hk'a dehꞈ zaꞈ ve, yawˇ ve awˉ k'aꞈ nuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˉ caˇ hkeh hk'a dehꞈ hpeh leh, hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ keu leh teh taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, awˬ, chaw chi hpaˇ yawˇ zuhꞈ mehˍ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ te kaꞈ yawˇ zuhꞈ mehˍ k'oˆ ve chaw, yawˇ te tuˬ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ sheˍ kaꞈ, laˬ laˇ k'o, kuiˬ kaꞈ tu leh chi ve te a maˇ heˆ, oˇ ve te ve a neˇ maˇ heˆ, maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ naꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ ve law tehꞈ, shaˍ teˇ chi g'aꞈ k'awꞈ dawˇ shiˍ la leh chaw chi hpaˇ htaꞈ k'awꞈ caˇ leh kanˉ tcuh k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e ve teˇ hkui hk'aˬ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Shu ve hko shaw haꞈ shaˉ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, hk'aˬ ve teˇ hkui hk'aˬ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ chaw hk'awˇ laˬ kaꞈ laˬ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ laˬ laˬ, shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ to nuˇ to shaˆ htaꞈ cheꞈ ca puiˉ ve shaˆ teˇ hpaˍ laˬ kaꞈ laˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ htanˬ g'a tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve law. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Benjamin Franklin k'oˆ ve, teˇ naꞈ kaꞈ hk'a lehˬ gu hehˇ taˍ ve maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, luˬ k'ai sho k'ai tuˬ awˬ pon gu taˍ-oˬ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ ve maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, luˬ k'ai sho k'ai ce k'ai tuˬ awˬ pon te teh taˍ-oˬ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ tuˬ naˍ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve naˍ, Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ g'a behˇ naꞈ tuˬ naˍ, a shu kaꞈ maˇ shiˍ g'a le. Shawˉ pawˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a. Covid naˬ beuˬ ngaˬ hui geh lo hk'aˬ teˇ hkui loꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ, ngaˬ hui maˇ faˍ ve pa taw, hpehꞈ a la k'o teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve. Mvuhˇmiˬ shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ chi ve hpehꞈ la tuˬ tehꞈ maˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ a laˇ ve pa taw, hk'a peuˬ g'a kaˇ kehˇ hpoˆ sheˍ ve. Chi pa taw hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ naꞈ kaꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve teˇ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, yehˬ k'a ca tuˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a ca tuˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a maˇ ca sheˍ htaˇ, cuˇ yiˍ biˇ-oˬ laˇ, kanˉ cawˬ laˇ, hpu shi loꞈ la ve cawˬ laˇ, aˬ htoꞈ ma haꞈ shaˉ-oˬ le. Yehˬ k'a teˇ maˬ taˍ laˇ gaˬ k'o, loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ ve htaꞈ yehˬ k'a maˇ taˍ sheˍ htaˇ kaꞈ maˇ gu maˇ hehˉ taˍ ve k'o, g'awˆ mawˬ leh chiˆ lehꞈ ve hk'e le, chaw mawˬ chaw heuˆ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ, yehˬ k'a taˍ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, kaiˇ maˇ cawˬ, hpu shi maˇ cawˬ. Yehˬ k'a taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, kaiˇ maˇ cawˬ, hpu shi maˇ cawˬ k'o, haꞈ ve teˇ ceuˬ oˇ yehˬ miˉ hpeꞈ lonˉ loꞈ la kaꞈ oˇ yehˬ miˉ ehˉ pawˆ tawˆ e ve tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yehˬ k'a taˍ tuˬ hk'a leh maˇ gu maˇ hehˉ ve pa taw, yehˬ k'a laiˉ maˬ mo mo maˇ hkanˍ, teˇ hkui tiˉ luˬ e ve hk'a leh maˇ gu a ve pa taw hpehꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui geh lo paw la tuˬ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ paw la tuˬ k'oˆ ve kaꞈ, yaˇ paw la tuˬ ve tehꞈ shiˍ a ve kaꞈ pehˉ keu a taˍ leh caˇ tuˬ a taˍ leh teˇ ceuˬ le le hk'a leh maˇ gu teh ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, paw teh laˇ k'o, caˇ tuˬ e maˇ cawˬ, pehˉ keu hawˆ tuˬ e maˇ cawˬ, uˉ tuˬ chaˆ tawˆ tuˬ e maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ haˍ tuˬ ve, tuꞈ hkanˍ ve, maˇ gu a k'o tuꞈ hkanˍ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. K'o liꞈ henˇ paˍ teˇ hpaˍ yoˬ lo kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Liꞈ henˇ ve k'oˆ chaw liꞈ na ve cawˬ ve pa taw, liꞈ na yaˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ nawˬ henˇ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ maˇ na g'a leh nawˬ hk'a leh maˇ gu hehˉ a k'o, liꞈ na bawehˇ awˬ hk'aw gaˬ k'o lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Hk'a leh g'a gu hehˉ tuˬ cawˬ ve. Maꞈ bawˆ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Maꞈ bawˆ e yoˬ k'oˆ k'o, g'a tuˬ laˇ maˇ g'a tuˬ laˇ chehˇ kuiˬ hk'awꞈ yuˬ tuˬ le, naˆ shiˍ hk'aˬ ma peuˬ tuˬ ve le. Maˇ shawˍ nyi maˇ dawˇ nyi leh maˇ gu maˇ hehˉ hehˉ te leh, naˆ taˆ ve awˬ hk'awꞈ bawˆ a heuˆ ve k'oˆ leh k'ai ve k'o lehˬ, ca k'a suh ve ceh hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon maˇ cawˬ. Yehˬ te ve kaꞈ oˇ hk'e yoˬ ceˇ. Hk'aˬ ma peuˬ tuˬ ve maˇ shawˍ nyi ve chaw cawˬ laˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, maˇ hpehꞈ la sheˍ kaꞈ, hpehꞈ a laˇ k'o, tawˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hpawˇ lo gu taˍ hehˉ taˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tawˇ naˇ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 6 te leh 8 awˬ hk'aw lo, chaw bawˬ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, piˇ g'awˆ nyiˇ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ. Yawˇ hui lehˬ, awˬ hoˉ maˇ cawˬ. Maˍ piˇ kaꞈ maˍ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Sheh k'ai piˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Neˇ maˇ laˇ-oˬ, Liꞈ hpu k'o maꞈ poˍ kaꞈ maˇ cawˬ, jawˇmawˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui-aˬ, mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ htaˇ gaˬ k'o, caˇ tuˬ hk'a leh shaw hpoˆ a ve ceˇ. Hk'aˬ htaˇ awˬ pon le, mvuhˇ yeˬ yaˇ awˬ pon. Yawˇ hui awˬ baˬ lo tawˆ maˇ gaˬ leh caˇ maˇ gaˬ ve mvuhˇ yeˬ yaˇ awˬ yanˇ gaˬ laˇ gaˬ k'o, caˇ g'a tuˬ awˬ pon mvuhˇ goˇ htaˇ kaꞈ shaw hpoˆ a ve. Chi ve awˬ gu taˍ hehˉ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, to nuˇ to shaˆ ehˉ, piˇ g'awˆ ehˉ chi huiˉ ve teꞈ chiˉ kaꞈ, chaw hkawˇ shiˍ ve chaw maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ peꞈ ve pa ve chi ve htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon caˇ tuˬ shaw hpoˆ a ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ lehˬ, leuˉ leh hpehꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ ngaˬ hui gu taˍ hehˉ taˍ tuˬ awˬ pon lehˬ, piˇ g'awˆ nyiˇ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ henˇ yuˬ cawˇ ve law. Yaꞈ nyi pandemic tehꞈ k'oˆ ve ကမ္ဘာ့ကပ်ရောဂါ, miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a zuhˇ hpehꞈ k'ai chehˇ ve naˬ beuˬ chi hpanˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo, peuˬ laˇ hpawˇ tawˆ e hpawˇ chehˇ awˬ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ lawˉ k'awꞈ laˬ tuˬ naˍ, maˇ laˬ tuˬ naˍ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a, laˬ tuˬ kaꞈ k'awꞈ fanˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Poˬ poˬ tawˆ e leh oˇ paˆ k'awꞈ k'ai tuˬ kaꞈ gu chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, leh post pandemic plan k'oˆ ve, chi teˇ hkui naˬ beuˬ chi ve htaꞈ ponˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ te tuˬ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ gu maˇ hehˉ taˍ k'o, naˬ beuˬ ponˬ a laˇ k'o, mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ ve peuˬ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ te k'ai tuˬ le. Oˇ ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai tuˬ laˇ k'oˆ ve chaw, dawˇ nyi tuˬ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ nyi taˍ cawˇ le. Cuˇ yiˍ maˇ yiˍ ca ve a caˉ daꞈ leh awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ tiˉ k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'a leh henˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ. Yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ gaˇ ve maˇ g'a henˇ ve nyiˇ hk'awꞈ, nyiˇ hk'awꞈ, awˬ to awˬ uiˍ laˇ-oˬ, hpaˇ law ma law hk'eu laˇ-oˬ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ laˇ-oˬ, nyi ma kaꞈ pawˆ puiˉ laˇ-oˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ gaˇ laˇ-oˬ, yehˬ k'a ca gaˇ laˇ-oˬ, henˇ ve k'o maˇ peuˬ sheˍ, henˇ ve k'o maˇ shiˍ sheˍ, puiˉ kaꞈ maˇ puiˉ sheˍ, maˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw awˬ uiˍ laˇ-oˬ, awˬ yanˇ awˬ k'ai awˬ k'ai maˇ gaˬ. Nyiˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ g'a henˇ chehˇ ve i jaˇ naˉ, Online hk'oˆ lo g'a henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ i jaˇ. Awˬ yanˇ nyiˇ hk'awꞈ leh-oˬ ve, miˬguiˬ teˇ maˬ ve hk'a peu-eˬ aꞈ ca shawˍ k'o, shu mvuhˇmiˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ cuˇ yiˍ ca ve kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ leh-oˬ ve, k'awꞈ hpaw laˇ k'o kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ hk'e ceh, liꞈ henˇ cuˇ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo g'a henˇ ve aꞈ ceh k'awꞈ law henˇ k'ai tuˬ ve laˇ. Oˇ k'o ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn dawˇ nyi htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e awˬ pon dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ leh ca dawˇ kaꞈ maˇ pawˍ, ca dawˇ nyi kaꞈ maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ hk'aw leh cuˇ yehˬ lonˉ hpaw laˇ k'o, cuˇ yehˬ lonˉ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ g'a henˇ taˆ e ve chi ve a ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ cuˇ yiˍ ca kuiˬ henˇ kuiˬ k'oˆ ve chaw cuˇ yiˍ liꞈ henˇ cuˇ yehˬ maˇ cawˬ kaꞈ henˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te nyi leh maˇ te k'ai k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ leh tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui htaꞈ leh-oˬ ve pa taw, k'awꞈ hpaw laˇ k'o kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te tuˬ le. Hkuiˉ piˍ nyiˉ piˍ leh-oˬ ve awˬ juˇ k'ai ve awˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. G'a g'uiˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca ve g'a g'uiˇ tuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te g'uiˇ tuˬ le. A shu yawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ hk'aw dawˇ nyi leh, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai gaˬ tuˬ g'a dawˇ nyi ve hk'a shuˍ shuˍ, hpu ca shi ca ve awˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ a nyi. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve hpu teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ pawˇ ce ve, k'awꞈ yawˇ ce ve, cawˬ ve kaꞈ hawˉ caˇ maˇ g'a. Shu mvuhˇmiˬ hk'aw kaꞈ k'awꞈ loꞈ e maˇ gaˬ. Teˇ ceuˬ le kaꞈ k'awꞈ ce k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpaw laˇ k'o, ngaˬ hui a htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ shu aꞈ nyi ma k'a peu tawˍ leh hawˉ daꞈ g'a tuˬ le, eˍ daꞈ g'a tuˬ le. Hpu ca shi ca ve kanˉ chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ laˉ pehˍ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ toꞈ baˬ peuˬ leh hk'awꞈ laˉ pehˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˆ tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ k'awꞈ taˍ te tuˬ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi a leh maˇ hpehꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi awˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ, bon liˇ shiˉ liˇ teˇ hpaˍ teˇ co e ma te laˬ jaw meuˬ ve hk'a peu-eˬ aˬ jehˇ a ve nyiˇ hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chaw le, bon yehˬ hk'aw kaꞈ bon lawˬ maˇ hpehꞈ, hpawnˬ hpoˆ ve kaꞈ te maˇ g'a, kanˉ he ve te naˇ ve te te teˇ hpaˍ bon pawehˇ te ve teˇ hpaˍ taˍ leh, chaw kuˬ hpawnˬ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ te maˇ g'a. Awˬ yanˇ chi awˬ kaˬ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ a ciˉ ciˉ, chaw teˇ hpaˍ a ciˉ ciˉ ceh, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Zoom awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, henˇ ve jawˬ ve htaꞈ ceh te g'a chehˇ taˍ ve, bon kanˉ te g'a chehˇ taˍ ve. Oˇ k'o ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi ve teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ chehˇ a laˇ-oˬ ve, a hpawˇ choˆ myoˇ nehˬ aꞈ maˇ caˉ kaꞈ hpehꞈ a ve law vaˬ nyi chi teˇ hkui hk'e k'o le. A hpawˇ choˆ k'oˆ ve maˇ ca cuˇ kaꞈ hpehꞈ a ve law, myoˇ nehˬ k'oˆ ve maˇ ca cuˇ kaꞈ hpehꞈ a ve law. Awˬ bon yehˬ awˬ maˇ k'ai neˉ hpehꞈ a ve law, aˉ hk'aw chehˇ a kaꞈ online hk'oˆ lo ceh bon g'a lawˬ chehˇ a ve law. Miˬguiˬ hk'oˆ online hk'oˆ lo te leh Zoom hk'oˆ te chaw yaˇ laiˉ g'aˇ bon g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve law. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na leh oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai ve law. Chi hk'e te k'ai chehˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ moˍ yawˇ a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ maˇ te g'awˬ k'o, chi ve pandemic, post pandemic peuˬ a laˇ gaˬ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve ciˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ mehˇ tuˬ yoˬ. Hk'aw k'ai tuˬ le. Pandemic k'oˆ ve naˬ beuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ online awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui hk'e mvuhˇ haw hk'aw lo ceh teˇ geh bon lawˬ leh bon hkawˇ maˍ laˇ ve aꞈ, nyi ma k'aw-e leh sha hpawˇ caweh ve aꞈ pa taw, a shu yawˇ ve awˬ paˇ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ leh, nyi ma cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ geh k'ai a laˇ k'o-e, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve ciˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ, chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ ve, naˬ beuˬ chi peuˬ a laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw bon yehˬ hk'aw lo chaw hk'a biˇ k'awꞈ maˇ la tuˬ naˍ, yawˇ e tuˬ ne naˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu bon yehˬ hk'aw gaˬ e tuˬ naˍ, awˬ kaˍ awˬ nu bon yehˬ teˇ hpaˍ chaw kaˬ lo gaˬ la tuˬ naˍ, ca dawˇ nyi maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hpehꞈ la g'a tehꞈ k'oˆ hpehꞈ-aw laˇ. Maˇ hpehꞈ la g'a tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui awˬ pon kuˬ hkehˬ laˇ ve challenge, စိန်ခေါ်မှု hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo gu taˍ hehˉ taˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ ve teˇ hkui le, hk'aˬ ve teˇ nyi, hk'aˬ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ a htoꞈ ma ve a naꞈ te leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve le naˍ, ngaˬ hui chi miˬguiˬ htaꞈ teh taˉ leh g'a k'ai tuˬ ve le naˍ, a shu teˇ g'aˇ shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Chi pa taw gu taˍ hehˉ taˍ tuˬ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ yawˇ hkanˍ suh tuˬ awˬ pon, piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la leh oˇ kaˬ lo yawˇ chehˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'ai taˍ ve a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka nehˉ 1 te 13 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ a htoꞈ ma a shuˍ le. hkehˉ caˇ kuiˬ lo aˬ miˍ kawˆ faiˇ tuˇ leh g'a law taˍ ve yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Laꞈ k'awꞈ toˆ paˍ hk'aˬ ve teˇ yanˇ laˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ hui law taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ 10 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve kawˆ faiˇ naˍ maˇ hk'a leh gu leh law taˍ htawˇ, ngaˇ g'aˇ lehˬ kawˆ faiˇ naˍ maˇ maˇ vuiˬ teh teh leh chehˇ a ve pa taw, shehˍ k'o hkui gaˬ leh nyi, laꞈ k'awꞈ toˆ paˍ laˬ-oˬ, awˬ miˇ ma hui shehˍ hpaˇ laˬ-oˬ, hkui pawehˇ te kuiˬ loꞈ e yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kuiˬ kaˬ te leh kawˆ faiˇ gu tuˉ ve chaw, naˍ maˇ gu a ve ngaˇ g'aˇ chaw ha lehˬ ha k'a g'a loꞈ e ve, maˇ gu a ve chaw chi maˇ cawˬ a ve pa taw, ngaˬ naˍ maˇ a ciˉ chiˇ laˇ neˬ k'oˆ ve, maˇ piˇ laˇ g'a, ngaˬ awˬ pon, nawˬ awˬ pon kaꞈ maˇ lawꞈ. Haˉ ca vuiˬ tcuh hk'awꞈ k'oˆ leh, tcuh hk'awꞈ ca k'awꞈ g'uiˇ ve oˇ teˇ hkeh kuiˬ kaˬ ca vuiˬ a leh k'awꞈ la htaˇ shu yehˬ miˉ hoˆ-oˬ. Yehˬ miˉ hk'aˬ ma dawˆ hpaw kaꞈ maˇ hpaw laˇ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ, awˬ nyi htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ, hk'a dehꞈ law taˍ-oꞈ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. K'o, laꞈ k'awꞈ toˆ ve hkehˉ caˇ ve a poˍ chi teˇ maˬ chi a, yaꞈ nyi Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui awˬ co-e a ciˉ kaꞈ maˇ shuˍ. Ngaˬ hui awˬ nyi kaꞈ awˬ yanˇ kaꞈ awˬ ce awˬ meh kaꞈ hk'a leh hteꞈ leh, liꞈ piˇ ve liꞈ kaꞈ hpeˇ shaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ leh ngaˬ hui awˬ hkehˉ caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ lawn chi ve a, a sho-eˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve, laꞈ k'awꞈ toˆ pawehˇ hpehꞈ ve ceˇ. Yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ awˬ hpawˇ heuˆ paˍ maˇ heˆ. Awˬ hpawˇ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ geh awˬ chawˇ te leh, hawˉ hk'aˆ paˍ laˬ laˇ k'o, hkehˉ caˇ kuiˬ lo teˇ shiˉ suhˍ nyi, suhˍ nyi suhˍ haˉ, hti caˇ hti dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve, leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yawˇ hui awˬ kawˆ faiˇ tuˉ leh, mvuhˇ hpeuꞈ laˬ ve pa taw, kawˆ faiˇ tuˉ leh g'uˇ suhˍ lo yaꞈ k'aw peuˬ leh, yaꞈ nyi maˇ chaw teˇ hpaˍ maˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, taˍ doˆ taˍ miˉ a yanˍ hk'e le naˉ, laꞈ k'awꞈ toˆ htaˇ yaˇ miˇ haˉ heuˆ tuˬ ve teˇ g'aˇ awˬ paˇ lo yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ chehˇ a ve hk'e le. Oˇ hk'e le ve yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo laꞈ k'awꞈ toˆ hkehˉ caˇ ve chi hk'e te ve ceˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ shiˍ pa taw, heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a gu hehˇ leh law a ve hk'e, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a gu hehˇ ve oˇ ve 10 g'aˇ kaꞈ, taˇ hkuiˇ tiˉ laˬ ve laˬ k'o leh, oˇ laꞈ k'awꞈ toˆ tuˬ ve awˬ miˇ ma heuˆ paˍ laˬ-oˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'oˆ kaꞈ hteˇ jaˇ ve yaꞈ k'aw maˇ k'ai ceˇ. K'awꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw cawˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hkehˉ caˇ kuiˬ lo teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, kanˉ maˇ te te leh jawˇmawˇ hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ caˇ ve hk'e le, pyawˬ pyawˬ shaˍ shaˍ g'a caˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ liˇ, chi hk'e ve chaw liˇ vaˇ liˇ cawˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'ai maˍ ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. A poˍ chi ve htaꞈ hk'ai ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hteˇ k'oˆ gaˇ ve chaw a shu htaꞈ k'oˆ gaˇ le k'o, yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ leh hk'ai chehˇ ve pa taw, a poˍ chi yawˇ hk'ai ve teˇ yanˇ htaˇ a shu htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ le, Yuˇdaꞈ chaw bon hoˉ bon naˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ G'uiˬsha geh Meˍsiˉyaꞈ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui awˬ dawˇ law chehˇ ve, Meˍsiˉyaꞈ laˬ tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui dawˇ law chehˇ a ve kaꞈ, Meˍsiˉyaꞈ laˬ-oˬ ve kaꞈ nawˬ hui awˬ maˇ gu maˇ hehˇ taˍ ve nawˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve teˇ maˬ. Nyi ma teˇ maˬ yuˬ law k'o, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui geh kaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi ve beˬ ve lawˇ ve leh chi hk'e ve awˬ ceuˬ hk'aˬ teˇ hkui hk'aˬ teˇ yanˇ laˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ ve pa taw, hk'a dehꞈ hehnˇ taˍ-oˬ, hk'a dehꞈ gu taˍ-oˬ, hk'a dehꞈ shaw taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu ca hpeh la htaˇ kaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ gu maˇ hehnˇ taˍ ve pa taw, hk'a peu-eˬ kaꞈ hpaw k'ai taˍ ve kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi ve htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ tuˬ ve awˬ pon htoꞈ ma henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hehnˇ taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ te lehˬ nyi awˬ k'o, teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ yawˇ geh laˬ leh, Aˍbraˍhanˍ-oˬ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htawˇ ngaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ geh teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh, nawˬ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ shiˍ veu leh, Mawˇriˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai-o. Oˇ kaˬ lo ngaˬ maˍ laˇ tuˬ ve hk'aw peu teˇ shiˍ hk'oˆ lo nawˬ ve yaˇ ngaˬ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi ve, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ g'a tuˉ tanˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Aˍbraˍhanˍ maˇ shiˍ-a. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ lawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ te sheˍ, maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha-oˬ, chi ve maˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ lawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh ca tuˉ taˇ piˇ ve yoˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ, maˇ faˍ maˇ liˇ, maˇ jawˬ maˇ hkehˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, caˇ nyi lawˇ nyi ve ngaˬ hui geh gaˬ la puiˉ ve, ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ henˇ yaˇ awˬ pon k'o liꞈ na ve, chaw yaˇ hpehꞈ k'o naˬ la gawˬ la ve maˇ dawˇ maˇ gaˇ htaˇ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ heˆ e ve teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ kanˉ awˬ vuiˬ awˬ suhˉ maˇ dawˇ maˇ gaˇ teˇ maˬ maˬ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ pfuhˍ laˇ tuˬ awˬ pon ca hpehꞈ la ve, maˇ heˆ leh ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ law a ve haˍ kuiˬ teˇ maˬ maˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ laꞈ haˉ kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai laˇ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw, ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ ve, ngaˬ hui maˇ faˍ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'a dehꞈ gu taˍ leh, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ teˇ maˬ chi awˬ, teˇ yanˇ le le G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo na yuˬ leh gu hehnˇ taˍ tuˬ teˇ maˬ loˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ a laˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi hk'e te hpehꞈ tcuh laˇ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hkanˍ tcuh laˇ ve le k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve lawˬ. Nyi ma teˇ maˬ, gu taˍ hehnˇ taˍ ve maˇ cawˬ k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ awˬ kawˆ faiˇ hk'aw naˍ manˇ maˇ keu teh maˇ gu teh ve pa taw, awˬ leh meuˇ hkehˉ caˇ ve chaw laˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ taˇ-o, te maˇ g'a-o ve yoˬ. Liꞈ henˇ paˍ yuˬ law k'o, liꞈ na kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo gaˬ k'o, nawˬ maˇ g'a ve teˇ maˬ nawˬ htaꞈ na laˇ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te kaꞈ nawˬ k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ te maˇ g'a. Yaꞈ nyi chi teˇ hkui nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve, nawˬ ngaˬ maˇ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui geh lo cawˬ la tuˬ maˇ heˆ, ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ maˇ heˆ, chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 19 leh 31 awˬ hk'aw lo, paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Shaˍ hteˇ lonˉ awˬ leh meuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ nyiˇ ceuˬ lawˬ ve, yawˇ chehˇ taˍ ve moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh yawˇ lawˬ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ chi a, Awˬ pa Aˍbraˍhanˍ-oˬ, ngaˬ chehˇ kuiˬ haw jaˇ chiˆ jaˇ hkanˍ maˇ g'a, teꞈ kaꞈ maˇ teꞈ, suh kaꞈ maˇ suh. Chi pa taw Laˍzaˍruˆ ve laꞈ naw meuˇ iˉ kaˆ teˇ jaˆ htawˇ tcuh leh ngaˬ geh lo laˬ peu leh ngaˬ ve ha tehꞈ teˇ peuˬ ciˉ dawꞈ tcuh laˆ k'oˆ ve. Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ chehˇ kuiˬ ngaˬ chehˇ kuiˬ awˬ kaˍ vuiˇ jaˇ. Chi ve htaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'o teˇ maˬ k'awꞈ lawˬ a shaˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ ve awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ chehˇ a ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ chaw ngaˬ geh lo maˇ g'a gaˬ la tuˬ awˬ pon, Laˍzaˍruˆ htaꞈ mawˇ miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ peu a leh a ciˉ ca k'oˆ piˇ tcuh laˆ k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ lawˬ ve. Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve, Miˬguiˬ hk'oˆ a, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ chehˇ leh maˍ piˇ chehˇ ve, chi ve kaꞈ ngaˬ te laˇ maˇ g'a k'o, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ ma heuˆ gaˇ leh lawˬ yuˬ kaꞈ, te laˇ maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw sha hteˇ lonˉ chi awˬ chi hk'e g'a ca lawˬ e ve le k'o, yawˇ teˇ naꞈ kaꞈ yawˇ maˇ te taˉ ve law. Daꞈ ve kanˉ yawˇ maˇ te taˉ ve law. G'uiˬsha a loˍ yawˇ maˇ ca taˉ ve pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ htaˇ yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Chi pa taw Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve ha pa ba ha pa tawˍ daꞈ htaˇ hkeh g'awꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ htaˇ iˉ kaˆ hk'a leh hk'o yuˬ aꞈ k'oˆ ve, ha pa maˇ tawˍ ve awˬ yanˇ cawˬ la tuˬ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve awˬ yanˇ cawˬ la tuˬ ve, daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te taˍ ve k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh g'a maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ pa haˉ hk'aw g'a mawˬ pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te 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 teh baˬ taˍ ve hk'aˬ nyiˇ ceuˬ ca cawˬ le. Te g'a ve kaꞈ maˇ te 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 leh ngaˬ hui teh a ve hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ le. Hpehꞈ sha jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw haˍ la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh maˇ gaˬ la hehˉ dawˇ leh, sha jaˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui pyawˬ chehˇ ve hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ le. Hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ tanˬ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ tanˬ leh, co ha hpawˇ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ sha tuˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nehˬ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ hkawˇ k'o a seˍ piˍ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui cawˬ lawꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ htaˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'aˬ hk'e kaꞈ gaˬ la puiˉ ve, hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve, maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ chi teˇ hkui dawˇ faˍ ve awˬ hk'aw lo gu hehˉ taˍ ve teˇ ceuˬ teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'o, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ yanˇ cawˬ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, hk'aoꞈ ca g'aˇ va kaꞈ maˇ hpehꞈ-o ve awˬ yanˇ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ naˍ manˇ a ciˉ ngaˍ laˇ, chiˇ laˇ k'oˆ kaꞈ, chiˇ laˇ maˇ g'a, ngaˍ laˇ maˇ g'a. Maˇ chiˇ laˇ k'oˆ kaꞈ, nawˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ hawˉ laˇ k'oˆ kaꞈ, hawˉ laˇ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui cawˬ ve awˬ ngaˬ awˬ pon ceh lawꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ pon maˇ cawˬ k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, hk'a peuˬ peuˬ g'a k'oˆ cheˆ ve yoˬ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hpfuhˇ leh te chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui tanˇ chehˇ luˬ chehˇ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve, mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te chehˇ ve, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi a, shu awˬ pon maˇ heˆ. A shu yawˇ awˬ to pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ maˇ te leh nawˬ maˇ g'a. Chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o chi ve a, nawˬ te a ve lehˬ nawˬ pehˬ yoˬ, ngaˬ te a ve lehˬ ngaˬ pehˬ yoˬ. Hehꞈ, ngaˬ te a ve maˇ jaˇ pa taw nawˬ a ciˉ pehꞈ laˇ k'oˆ leh, chiˇ piˇ kaꞈ maˇ g'a. Oˇ nawˬ te a ve awˬ bon nawˬ awˬ bon te maˇ jaˇ pa taw nawˬ ve awˬ bon chi ngaˬ a ciˉ haw a k'oˆ leh ca vuiˬ kaꞈ maˇ g'a. Ngaˬ teˇ pawˆ bon maˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ taˇ jaw ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e bon kanˉ te biˇ a ve awˬ bon g'a ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a ve hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to bon kanˉ te chehˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Ngaˬ puˍ ngaˬ pa, ngaˬ pa hpawˇ ve awˬ pa kaꞈ saˍ laꞈ yoˬ. Ngaˬ e hpawˇ ve awˬ pa kaꞈ saˍ laꞈ yoˬ. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ, ciˉ cawˬ saˍ laꞈ hk'oˆ hk'oˆ ceh tiˉ uiˍ la leh paw la ve ngaˬ hui awˬ pa kaꞈ awˬ puˍ co-e kaꞈ bon kanˉ te leh chi hk'e ceh ceh te lawˬ ve awˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'e ceh ceh G'uiˬsha ve kanˉ k'awꞈ te chehˇ tuˬ loˍ sheˍ le. Yawˇ hui te ve yawˇ hui awˬ pon yoˬ. Ngaˬ puˍ te ve ngaˬ puˍ awˬ pon yoˬ. Ngaˬ pa te ve ngaˬ pa yawˇ ve awˬ pon yawˇ te ve yoˬ. Ngaˬ te ve ngaˬ awˬ pon ngaˬ te ve, ngaˬ te ve hk'a peu-eˬ ngaˬ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ g'a tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ a shu yawˇ te taˍ ve htaꞈ a shu yawˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Nawˬ te k'o nawˬ awˬ bon piˇ ve yoˬ. Aˉ g'uiˬ ha ca hpu-a k'oˆ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ. A ciˉ chi laˇ, a ciˉ ngaˬ laˇ, a ciˉ haw laˇ k'oˆ ve kaꞈ te maˇ g'a. Vuiˬ yuˬ g'aꞈ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o nawˬ te ve ceh tiˉ nawˬ g'a tuˬ ve, teꞈ chiˉ maˇ te k'o teꞈ chiˉ maˇ g'a-o ve yoˬ. Maˇ faˍ k'o lehˬ sho ve tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ teˇ yanˇ gaˬ la tuˬ ve maˇ shiˍ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Shu te-a ve shu aꞈ laꞈ naw juˇ leh k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Shu te chehˇ ve shu awˬ bon g'a tuˬ ve yoˬ. Nawˬ te chehˇ ve nawˬ awˬ bon g'a tuˬ ve yoˬ. Shu te leh g'uˇ suhˍ k'ai-a kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ te k'o nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ chehˇ tuˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui geh lo cawˬ tuˬ teˇ maˬ lehˬ, a yeˇ ngaˬ hui geh cawˬ ve chi awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ naꞈ kaꞈ gu hehˉ taˍ ve maˇ cawˬ k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Benjamin Franklin k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. ကြိုတင်ပြင်ဆင်မှု k'oˆ ve teˇ naꞈ kaꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve maˇ cawˬ k'o, oˇ ve lehˬ luˬ k'ai sho k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ gu-a k'o lehˬ, yehˬ k'a chi hk'awꞈ nawˉ lo g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ yawˇ awˬ pon haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'aꞈ maˇ k'oˆ, oˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ mawˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, hpehꞈ la laˇ k'o k'oˆ ve teˇ maˬ fanˬ leh, gu taˍ hehˉ taˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui maˇ cawˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na g'a hpuˇ g'a mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Luˬ k'ai sho k'ai tuˬ ve awˬ lawn ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Gu taˍ hehˉ taˍ ve k'oˆ ve chaw, g'uˇ suhˍ lo maˇ k'ai kaꞈ, chaw kaˬ lo chehˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Oˇ ponˬ laˬ ve g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ htaˇ hawˉ hk'awˇ awˬ moˍ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ bon hkawˇ maˍ-oˬ le. Ngaˬ hui deˇ leˇ henˇ ve, maꞈ kaˉ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ kaˬ lo ceh tiˉ huˉ-a leh laꞈ sha laꞈ mehˍ teˇ hkui sheh g'a juˇ ve le. Maˇ hkawˇ k'o behˬ nyaˬ behˬ nyaˬ lehˆ raˆ lehˆ raˆ te ve, chi hk'e te chehˇ ve hkui sheh chiˇ leh te chehˇ ve k'o chaw te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ k'ai loˬ k'oˆ laˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ k'ai ve, yawˇ jehˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui pandemic ve awˬ yanˇ, post pandemic hpehꞈ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˬ beuˬ chi ponˬ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ haˉ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui jehˇ ve maˇ g'a hpehꞈ. Ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a ve hk'e le, hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve. Maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo, maꞈ yaˇ taꞈ awˬ hk'aw yehˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh, kuiˬ tawˆ maˇ htaˇ hehꞈ k'awꞈ suhˍ tawˆ ve i tuˬ yoˬ ceˇ. Maꞈ maˇ ca bawˆ e sheˍ htaˇ, nawˬ awˬ to chehˇ, nawˬ awˬ to g'aˇ hteꞈ te jawˬ te shawˉ ve, nawˬ kuiˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ leh te shawˉ k'o, maꞈ bawˆ kuiˬ hk'aw nawˬ a shaꞈ shonˇ ve kuiˬ tawˆ ve i tuˬ k'oˆ ve, oˇ ve hk'a shuˍ eˍ daꞈ ve pawehˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve chaw, eˍ daꞈ ve maˇ gaˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'aˇ hteꞈ te jawˬ, g'aˇ hteꞈ te shawˉ ve training g'aˇ hteꞈ te ve pa taw, nawˬ chaw hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ htaˇ, nawˬ eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le k'o, nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le lehˬ, vaˍ liˇ vaˍ laˬ laꞈ feu laꞈ jaˬ teꞈ chiˉ maˇ te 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 leh chehˇ a tuˬ ve maˇ heˆ mehˍ. G'uˇ suhˍ lo k'ai maˇ gaˬ kaꞈ k'ai gaˬ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ lo tawˍ a laˇ kaꞈ hpaw baˬ a laˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Ceˇ hkui ca dawˇ maˇ tawˆ leh teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a hpehꞈ a kaꞈ, hk'a peu-eˬ mvuhˇ hpawˇ miˬ hpawˇ baˬ laˇ ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ, oˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le k'ai g'a laˬ g'a te g'a tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te gu hehˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e te gu hehˇ-oˬ, htaꞈ ma teˇ hpaˍ gu hehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 24 tehꞈ 27 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh mvuhˇ haw uiˍ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la leh yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ ve htawˇ, yehˬ oˇ ve haˉ pui hk'oˆ teh ve pa taw maˇ paiˍ. Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh maˇ na yuˬ ve chaw lehˬ, shehˉ shiˍ hk'oˆ lo yehˬ te ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve mvuhˇ haw mvuhˇ ve iˉ kaˆ uiˍ taˆ la leh yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ ve teˇ yanˇ paiˍ ve yoˬ, paiˍ ve oˇ ve jaˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ haw meuˆ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve maˇ gaˬ sheˍ. Gaˬ la tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw k'o, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ laˬ kaꞈ hkiˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hk'ai ve a poˍ hk'e yoˬ naˉ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'aˬ ma laˬ kaꞈ laꞈ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hk'aˬ ma laˬ kaꞈ laꞈ, maˇ laˬ sheˍ htaˇ, maˇ luˬ tuˬ maˇ shonˇ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ peuˬ ve k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ yawˇ zuhꞈ maˇ mehˍ tuˬ maˇ hpehꞈ piˇ lawˬ, zuhꞈ mehˍ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, aˉ nyi daꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ve hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ a ve k'o, aˬ htoꞈ ma laˬ kaꞈ laꞈ, aˬ htoꞈ ma hpuˇ kaꞈ hpuˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˍ daꞈ leh htanˬ k'ai ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'ai taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ awˬ leh meuˇ hk'ai leh shuˉ gaˇ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw lo vaꞈ tiˉ paˍ lonˉ le, heh vaꞈ lonˉ teˇ hkeh mawꞈ k'aw ciˍ kaꞈ peˇ te leh, suhˆ caꞈ gu htuiˍ chehˇ ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ nyi leh heh hpuiˇ chi aˬ guiˬ kaꞈ guiˬ yuˇ ve, kawˆ kaꞈ kawˆ ve, na kaꞈ na maˇ g'a, huˉ nyi a ve teˇ g'uiˬ gaˬ leh na nyi piˇ ceˇ. Heh vaꞈ lonˉ nawˬ meh aˬ htoꞈ ma te, nawˬ ciˍ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. Canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ ve ciˍ htaꞈ gu shiˍ chehˇ ve k'oˆ ve ceˇ. Hk'aˬ le nawˬ ve canˇ paˍ k'oˆ ve, ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hkui maˇ mawˬ sheˍ naˉ. Ngaˬ ve canˇ paˍ mawˬ htaˇ ngaˬ ciˍ ca gu shiˍ chehˇ k'o, ngaˬ ve canˇ paˍ ngaˬ g'a k'ai tuˬ ve tiˉ yehˬ. Ngaˬ ve canˇ paˍ maˇ mawˬ sheˍ htaˇ ngaˬ gu shiˍ chehˇ ve chi k'oˆ leh le, hkehˉ hkehˉ te leh suhˆ cehˬ gu shiˍ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ laˇ sheˍ htaˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ kaꞈ, tawˍ daꞈ g'a tuˬ, hpanˍ k'ai g'a tuˬ, ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chi teˇ hkui maˇ gu maˇ hehˇ taˍ leh maˇ hpehꞈ. Awˬ g'uˇ suhˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, hpehꞈ la tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh g'aˇ va chehˇ ve pa taw, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, hk'a dehꞈ gu taˍ ve, hk'a dehꞈ hehˉ taˍ ve, hk'a dehꞈ shaw taˍ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ law. Hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma law le. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi le le hk'a dehꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, teˇ nyi le G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon, awˬ g'uˇ suhˍ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ k'ai g'a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yehˬ htaꞈ maˇ te taˍ ve k'o, te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve kanˉ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ venˇ htaꞈ maˇ shaw leh maˇ haꞈ shaˉ k'o, shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ shaw deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ leh mvuhˇ hk'a peuˬ kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve kaꞈ, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, g'aꞈ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ gu taˍ hehˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ.